Herzlich willkommen im Deutsch-Französischen Institut zu unserer Sendung DFI Journal. Bienvenue à l'Institut franco-allemand de Ludwigsburg pour notre émission DFI Journal. Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, zur zweiten Ausgabe von unserem DFI Journal. Sie sehen, ich bin heute allein im Studio. Das hängt natürlich damit zusammen, dass die Bedingungen sich in den letzten Wochen nicht verbessert haben. Wir haben uns deswegen entschlossen, alle Gäste, die wir heute begrüßen dürfen, zuzuschalten und hoffen, Ihnen trotzdem eine lebendige Diskussion präsentieren zu können. Bienvenue, Mesdames, Messieurs, à cette deuxième édition de notre DFI Journal. Comme vous pouvez le constater, je suis seul au studio. C'est dû évidemment aux conditions de travail difficiles que nous connaissons tous. Nous avons donc décidé cette fois-ci de faire intervenir par vidéo tous nos invités que j'aurai le plaisir d'accueillir dans cette discussion. Je suis convaincu que nous serons quand même capables de vous offrir une discussion assez vivante. Sie sehen schon, diese Ausgabe ist ein Novum. Wir versuchen etwas zweisprachig zu machen. Ich werde mich bemühen, das Wesentliche jeweils zusammenzufassen, sodass alle in ihrer jeweiligen Sprache folgen können. Das heutige Thema, Europa der Kommunen, ist einerseits ein Dauerbrenner, weil Sie alle wissen, wie alt Städtepartnerschaften und kommunale Partnerschaften schon sein können. Und doch ist es auch ein neues Thema, das eine neue Aktualität bekommen hat. In den letzten Jahren haben wir beobachten können, dass sowohl von der Forschungsseite, von der Analyseseite her, als auch von der politischen Seite her eine neue Aufmerksamkeit gelenkt wurde und immer noch wird auf das Phänomen der kommunalen Partnerschaften, sei es in ganz förmlichen Jumelage, in Städtepartnerschaften, sei es auch in Formen von Projektzusammenarbeit. Le sujet qui nous occupe aujourd'hui est un sujet d'un côté très ancien parce que les jumelages et les partenariats entre collectivités datent de l'immédiat après-guerre. Il y en a qui sont déjà un peu vieux. Et en même temps, c'est un sujet qui a refait surface, qui a acquis une nouvelle visibilité, une nouvelle actualité politique, mais aussi de la part de la recherche. Il y a des publications sur les jumelages et il y a une nouvelle attention qui est portée vers cette réalité vécue d'une Europe des citoyens qui peut se créer tous les jours et à laquelle peuvent participer a priori tous les publics. Dieses Thema beschäftigt uns am Deutsch-Französischen Institut schon lange. Wir haben selbst dazu gearbeitet, geforscht, haben Fortbildungen gemacht, sowohl auf Landesebene als auch auf Bundesebene in Deutschland und in Frankreich hat das Thema eine neue Sichtbarkeit erlangt. Ich möchte Ihnen als Beispiel dafür nennen die Tatsache, dass die kommunale Ebene nun zum ersten Mal in einem deutsch-französischen Staatsvertrag, dem Aachener Vertrag, überhaupt Erwähnung findet. Und auch das deutsch-französische Parlamentsabkommen, was ja auch ein Novum der jüngsten Vergangenheit ist, legt besonderen Wert darauf, die kommunale Ebene in die deutsch-französische Partnerschaft, auch die politische Partnerschaft, mit einzubeziehen. Le fait que les jumelages et les partenariats entre collectivités soient sur l'écran de la grande politique se remarque surtout quand on voit les derniers traités, les dernières conventions qui ont été signées entre les gouvernements, mais aussi les parlements français et allemands, aussi bien dans le traité d'Aix-la-Chapelle que dans la convention parlementaire entre Assemblée nationale et Bundestag, le niveau communal, les jumelages, les partenariats communaux ont acquis pour la première fois une telle place dans des accords internationaux. Und schließlich werden wir in dieser Sendung auch etwas vorstellen, was hoffentlich vielen von Ihnen auch Motivation mitgibt, nämlich eine neue Plattform, die wir mit Unterstützung des Deutsch-Französischen Bürgerfonds und im Auftrag von dem Deutsch-Französischen Ausschuss im Rat der Regionen und Regionen Europas in Deutschland und dem AFCCRE in Frankreich aufgebaut haben. Wir werden sie heute offiziell in die Welt bringen. Sie werden schauen, was möglicherweise für Sie selbst an Interessantem dabei zu holen ist. Sie sind eingeladen, natürlich dann auch selbst Teil zu werden dieser neuen Plattform. La deuxième partie de cette émission sera consacrée à une nouveauté qui sera lancée officiellement aujourd'hui, une nouvelle plateforme que nous avons créée à la demande de l'AFCCRE en France et ses homologues du comité franco-allemand du côté allemand, avec le soutien du Fonds citoyen franco-allemand. C'est donc une plateforme que vous allez découvrir tout à l'heure et à laquelle vous êtes déjà maintenant invité à participer avec votre acquis, votre vécu, vos expériences, vos questions
Et comme toujours, une plateforme est aussi vivante que les partenaires qui s'y inscrivent. Als ersten Gast wollten wir Gisela Erler begrüßen. Sie hat leider kurzfristig absagen müssen. Wir hatten Frau Erler gebeten, aus Landessicht sich zu äußern zu kommunalen Partnerschaften, weil das Land Baden-Württemberg, wie andere Länder auch, in Deutschland eine sehr deutliche Betonung auf der kommunalen Ebene, wenn es um Europaarbeit geht, gelegt haben. Das Land Baden-Württemberg hat auch, und da ist es auch nicht alleine, aber es ist besonders prominent damit hervorgetreten, die Bürgerbeteiligung sich auf die Fahnen geschrieben. Und natürlich ist da die kommunale Ebene zunächst einmal die, auf der das Ganze stattfinden kann. Nous avions invité Madame Erler, membre du gouvernement du Land du Baden-Württemberg, pour intervenir sur la politique menée par le Land du Baden-Württemberg, comme par d'autres Länder d'ailleurs, en Allemagne, sur les jumelages, sur la promotion des jumelages, mais aussi sur la participation citoyenne qui se tient évidemment d'abord au niveau local. Elle a dû malheureusement renoncer à sa participation. Je vais donc juste souligner que le Land du Baden-Württemberg travaille depuis des années dans un sens de participation citoyenne au niveau local et depuis quelques années a lancé des initiatives, y compris des fonds de subvention, pour promouvoir la société civile au niveau des communes dans leur travail franco-allemand. Und ich freue mich jetzt, die kommunale Ebene, um die es heute natürlich in erster Linie geht, begrüßen zu können. Wir sind in Ludwigsburg und da ist es nicht abwegig, an den Oberbürgermeister der Stadt Ludwigsburg zu denken, aber ich denke auch an ihn und begrüße ihn sehr herzlich bei uns in der Sendung, weil Ludwigsburg mit Montbéliard die älteste deutsch-französische Städtepartnerschaft begründet hat. C'est donc au maire de la ville de Ludwigsburg que je m'adresse en premier, évidemment parce que c'est le siège de notre institut, mais aussi parce que, et vous le savez tous, Montbéliard et Ludwigsburg ont signé le premier traité de jumelage entre communes allemandes et françaises. Herr Knecht, ich begrüße Sie sehr herzlich und wollte Sie fragen, wie Sie als OB, als relativ neuer OB noch in Ludwigsburg, aber als Kenner der Szene in Ludwigsburg, diese Partnerschaft mit Montbéliard erleben. Wie sehen Sie das? Ist es richtig, dass man da von einer Ermüdungserscheinung sprechen kann? Oder wie ist eigentlich die Lage im Moment und was passiert gerade auch in Corona-Zeiten? Ja, ganz herzlichen Dank, Herr Basner. Schön, dass ich dabei sein kann. Ich glaube, von Ermüdungserscheinungen sind wir weit weg. Wir haben eine ganz, ganz tolle Partnerschaft mit Montbéliard, eine, die ja im Jahr 1950 durch unsere damaligen Bürgermeister Elmar Doch und Lucien Faradin schon auf den Weg gebracht wurde, die dann im Jahr 1962 unterschrieben wurde, die Partnerschaftsurkunde. Und für mich lebt die heute so aktiv wie je zuvor. Ich war relativ schnell nach meinem Amtsantritt zu Beginn des Jahres 2020 in Montbéliard und konnte mit der Bürgermeisterin dort einen sehr engen Austausch bereits auf den Weg bringen. Und jetzt fehlt nur die Realisierung, weil wir eigentlich ja jetzt im Jahr 2020 unseren Verwaltungsaustausch fortsetzen wollten, den wir jedes Jahr seit 1991 haben. Und der ist jetzt natürlich Corona dieses Jahr zum Opfer gefallen, aber im Jahr 2021 wollen wir zum Thema Lebensmittelverwertung, Lebensmittelverschwendung uns wieder treffen als Fokus. Und insofern für uns als Stadt Ludwigsburg sind die deutsch-französischen Freundschaften unglaublich wichtig. Und ich glaube, sie sind eigentlich für mich so das Herzstück Europas. Man sagt immer, Deutschland und Frankreich sind Herzstück Europas, aber die kommunalen Partnerschaften sind es in ganz besonderer Art und Weise. Eh bien, nous constatons que le maire de Ludwigsburg n'a pas un regard très pessimiste sur cette réalité. Au contraire, il dit qu'au fond, c'est bien rodé, il y a beaucoup de niveaux de coopération. Et s'il n'y avait pas eu Covid, on aurait pu continuer aussi au niveau des administrations communales la coopération. Et il y a beaucoup de projets qu'on va réaliser en 2021, bien entendu. Et il a cité une date, la fondation, la création du jumelage, c'est 1950, mais la signature officielle de l'acte même du jumelage, du traité, si vous voulez, c'était en 1962. Et cette même année a été signé l'accord de partenariat entre Strasbourg et Stuttgart. Et je me tourne vers la maire adjointe de Strasbourg, Julia Dumais, qui nous fait le plaisir de nous rejoindre. Donc vous avez aussi une certaine expérience dans la ville de Strasbourg avec le jumelage.
il y a une certaine proximité, donc j'imagine que ça couvre pas mal d'activités. Pourriez-vous nous donner un éclairage sur la situation actuelle de ce jumelage entre Strasbourg et Stuttgart? Bonjour à tous et à toutes. Monsieur Knecht, je pense, voulait ajouter quelque chose d'abord. Herr Knecht nochmal. Ich wollte nur vielleicht noch einen Satz ergänzen. Die besondere Bedeutung für uns ist natürlich ganz klar, dass wir einen tiefen Austausch haben, sowohl zwischen den Vereinen unserer Stadt im Bereich der Kultur, im Bereich des Sports, aber natürlich auch einen Austausch haben, zum Beispiel im Bereich der Schulen. Und etwas Besonderes, was, glaube ich, Mobiliar und Ludwigsburg auszeichnet, ist eine trilaterale Freundschaft mit Kongussi in Afrika, wo wir eben auch das Thema kommunalpolitische Entwicklungszusammenarbeit miteinander vorantreiben und Kongussi in Burkina Faso und unsere beiden Städte da ganz eng zusammenarbeiten. Das sollte nicht hinten runterfallen, das war mir noch wichtig. Merci à vous, Madame Dubé. Merci, donc bonjour à toutes et à tous. Merci pour l'invitation de participer à cette émission très intéressante autour d'une thématique essentielle. Merci aussi à Monsieur Knecht. J'apprends l'existence de ce partenariat entre Ludwigsburg et Montbéliard, et je pense que aussi bien les thématiques traitées que cette coopération trilatérale sont vraiment très intéressantes et inspirantes. Donc, vous l'avez déjà dit, le jumelage entre Strasbourg et Stuttgart date de 1962. Pour ma part, je suis convaincue que pour faire en sorte qu'un tel jumelage historique soit le plus vivant et qu'il ne fatigue pas, comme vous l'avez posé de façon un peu provocante, et qu'il soit le plus dynamique possible, les liens doivent se faire à de multiples niveaux et concerner un public divers. Donc, ça veut dire qu'il y a tout d'abord le contact direct entre les villes, c'est-à-dire le contact entre élus et l'administration, donc M. Knecht a évoqué également. Ici, il s'agit d'échanger sur les bonnes pratiques concernant les politiques publiques menées face à des défis et sujets communs, tels que pour Stuttgart et Strasbourg, par exemple, le développement de politiques publiques, le développement urbain durable, la mobilité, eau et assainissement, la question des personnes âgées, de la petite enfance, culture et jeunesse, mais aussi récemment l'accueil et l'intégration des réfugiés, pour citer que quelques domaines. Ce dialogue est extrêmement enrichissant pour les deux parties et permet de tisser des liens durables. Puis, M. Knecht l'a évoqué également, il y a les acteurs institutionnels des villes qui mènent des projets communs tels que les théâtres, les bibliothèques, l'Institut français, le Goethe-Institut, les écoles, les universités, par exemple. Enfin, et c'est particulièrement intéressant et porteur d'avenir, les échanges ont également lieu entre citoyens et citoyennes et au niveau associatif. Les thématiques couvertes par le jumelage sont très diverses. Ça va de la culture au sport, en passant par les échanges scolaires et universitaires. Un des enjeux importants pour nous est de trouver un équilibre entre les acteurs historiques du jumelage et d'inclure de nouveaux acteurs et publics. Ceci passe forcément par une bonne communication sur l'existence du jumelage entre les deux villes et aussi des possibilités de soutien qui existent pour accompagner les projets d'échange, que ce soit des soutiens au niveau de la ville directement ou via d'autres moyens, comme le Fonds citoyen franco-allemand que nous allons évoquer, je crois, tout à l'heure. Nous avons plusieurs pistes à ce sujet. D'un côté, améliorer la communication numérique, de mieux valoriser les projets existants pour en susciter de nouveaux. Et à Strasbourg, nous avons la chance aussi de bénéficier d'un équipement, d'un bâtiment, d'un lieu qui s'appelle le Lieu d'Europe, qui est un espace de médiation autour de l'histoire européenne et des institutions européennes. Et ce lieu accueille aussi régulièrement des projets en lien avec nos différentes villes jumelles, dont Stuttgart. En 2022, nous allons célébrer le 60e anniversaire du jumelage avec Stuttgart, qui nous permettra de mettre en valeur des projets passés et présents et d'encourager une implication citoyenne encore plus importante dans ce partenariat entre nos deux villes. En espérant évidemment que d'ici là, la situation sanitaire se sera améliorée, car depuis le début du mandat en juin 2020, tous les voyages et accueils de délégations ont été annulés,
et de nombreux projets dans le cadre du jumelage ont dû être reportés. Merci beaucoup, Madame Dumais. Das Bild, was uns aus Straßburg hier gezeichnet wird, ist also sehr, sehr vielseitig. Eine in den Jahren gewachsene Partnerschaft, die gerade weil sie schon länger existiert, eben auch in sehr verschiedenen Ebenen realisiert wird. Da ist natürlich die politische Zusammenarbeit, da geht es um Stadtentwicklung, Nachhaltigkeitsthemen, Müllentsorgung, alles das, was Stadtverwaltungen eben in ihrer Verantwortung machen müssen. Es geht aber genauso wie im Fall von Ludwigsburg auch um Schulen, Vereine. Und vielleicht würde ich ein Stichwort aufgreifen, eine Herausforderung, die kommunale Partnerschaften heute sehen und, glaube ich, alle haben, ist, immer wieder neue Publikumsgruppen für die Arbeit zu interessieren. Und das geht über Kommunikation und das geht natürlich auch über Sichtbarkeit, indem man einfach zeigt, dass es diese Partnerschaften gibt und eben auch Finanzierungsmöglichkeiten bereitstellt, um auch kleinere Projekte zu fördern. Und da wurde jetzt schon zum zweiten Mal der Deutsch-Französische Bürgerfonds erwähnt. Und das ist auch richtig so, weil dieses neue Instrument sehr innovativ Möglichkeiten erschließt, die uns hoffentlich etwas Schwung in diese Partnerschaften bringen werden. Stichwort Sichtbarkeit, Kommunikation, Finanzierung erlaubt mir überzuleiten zum nächsten Aspekt unserer Diskussion. Wir haben am Deutsch-Französischen Institut im Auftrag der Landesregierung Baden-Württemberg Fortbildungen organisiert, jetzt schon über einen längeren Zeitraum, wo wir kommunale Akteure zusammenbringen, ihnen Weiterbildungsangebote bieten, aber eben auch die Möglichkeit bieten, sich auszutauschen, selbst voneinander zu lernen. Und das haben wir zu mehreren gemacht am Institut. Ich begrüße jetzt Bénédicte King. Bonjour Bénédicte, donc tu as accompagné plusieurs de ces formations et quelle est la leçon qu'on peut en tirer? Que dire des attentes des participants qui gèrent très souvent en bénévole les jumelages? Oui, merci. On vient de l'entendre de Ludwigsburg et de Strasbourg, et c'est un constat que nous, on a fait aussi dans toutes les activités d'accompagnement des jumelages du DFI depuis de nombreuses années. C'est que les jumelages, dans un premier temps, c'est un instrument qui est très vivant et très riche. On a entendu plein d'exemples de Ludwigsburg et de Strasbourg. Donc les jumelages, c'est un instrument qui se porte bien, c'est un instrument d'échange très très large, que ce soit au niveau des thématiques, des formats et du public cible. Ce que nous, on retient des formations et des échanges qu'on a effectués, qu'on a organisés depuis 2018 dans 10 Landkreisen ici dans le land de Baden-Württemberg, on peut les retenir en trois aspects. Le premier, c'est l'aspect de visibilité qu'on a déjà évoqué. Les jumelages et les activités des jumelages recèlent vraiment une grande diversité, une grande qualité et qui mériteraient d'être connues plus qu'au niveau local aussi, au niveau régional et à tous les niveaux d'échange jusqu'au niveau européen et dans le monde, puisqu'on a aussi des jumelages qui ont des partenariats avec d'autres villes dans le monde. Lié à cela, on a une attente et un besoin vraiment d'échange et d'échange aussi réguliers, puisque les acteurs font face à des questions similaires, à des difficultés similaires, et ont peut-être des idées à partager avec d'autres. Donc, ça serait une possibilité de proposer des idées que d'autres jumelages peuvent reprendre pour leurs activités et de discuter sur les thèmes d'avenir. Le thème de l'environnement, de l'intégration des migrants ont été nommés. Et c'est des thématiques qui sont aussi présentes dans d'autres jumelages. Donc, on gagnerait vraiment ici à organiser des échanges plus réguliers avec des acteurs représentants des jumelages, que ce soit au niveau des communes ou bien des associations. La troisième chose qu'on retient, c'est un peu un manque d'information au niveau des possibilités de financement. Il faut savoir qu'à l'heure d'aujourd'hui, la plupart des activités des jumelages sont financées par les communes, soit par des subventions annuelles ou bien des subventions données pour des projets particuliers. Alors que, surtout dans le Bade-Württemberg, il y a énormément de fonds et de subventions qui sont proposés et qui sont accessibles pour les activités des jumelages. Le Land de Baden-Württemberg propose aussi des subventions, la Baden-Württemberg Stiftung par exemple, ou bien aussi au niveau
franco-allemand et européen, le fonds citoyen, on l'a déjà nommé, l'OFAGE et aussi des fonds européens qui peuvent être demandés par les acteurs des jumelages. Donc ici, un peu un manque d'informations qui pourrait être résolu. Et aussi, on remarque qu'il manque un accompagnement et un conseil parce que certains acteurs n'osent peut-être pas faire les demandes de fonds. Donc là, on remarque qu'il faut que ces fonds soient là, mais aussi il faut qu'on puisse accompagner les personnes pour qu'elles réussissent à faire ces demandes et à recevoir les fonds qui sont donnés. Donc voilà, visibilité, échange et conseil. C'est trois attentes qu'on peut noter au niveau des jumelages. Vielen Dank. Wir halten also fest, Sichtbarkeit, Austauschmöglichkeiten und Tipps, gerade auch für Finanzierung und Beratung. Das sind eigentlich so die Schlüsselerwartungen, die aus den Kommunen immer wieder zu uns hinkamen. Und das ist jetzt die Gelegenheit, überzuleiten zu der gerade jetzt neu geschaffenen und heute veröffentlichten Plattform für deutsch-französische kommunale Partnerschaften. Eine Idee, die wie alle gute Ideen viele Mütter und Väter hat. Da gab es ganz viele, die immer schon gesagt haben, naja, man müsste, man sollte. Deswegen sind wir sehr froh, heute Ihnen etwas zeigen zu können, was existiert. Zu den Ideengebern gehörte schon seit langem der Deutsch-Französische Ausschuss im Rat der Gemeinderegion Europas mit den französischen Kollegen vom AFCCRE. Der Deutsch-Französische Jugendausschuss war auch einer von denen, die immer geschoben haben in diese Richtung. Die Deutsch-Französische Gesellschaft Frankfurt unter Leitung von Christophe Brouet hat auch immer gesagt, wir müssen so etwas tun. Also die Idee hat viele gute Ideengeber gehabt. Donc visibilité, possibilité d'échange, conseil, si ce sont ça les attentes des citoyens qui sont actifs dans les jumelages, c'est le moment de vous dire que la plateforme a été aussi créée pour répondre à ces besoins. Comme toute bonne idée, il y a beaucoup de mères et pères de cette idée. Elle n'est pas neuve, mais elle vient enfin d'être réalisée. L'Association française des communes et régions d'Europe a poussé depuis pas mal d'années dans ce sens, avec leurs collègues allemands de la commission franco-allemande, le comité des jeunes qui sont engagés dans les échanges et jumelages ont poussé dans ce sens. D'autres ont toujours voulu accompagner ce processus. Donc c'est vraiment un plaisir de voir que beaucoup de bonne volonté a été à l'origine d'une réalité qui commence donc aujourd'hui avec cette nouvelle plateforme. Les deux porteurs du projet sont l'association française AFCCRE qui regroupe pas mal de jumelages et leurs homologues allemands de la commission franco-allemande. Je m'adresse d'abord à Philippe Tarisson qui parlera des attentes et des espoirs peut-être aussi par rapport à cette nouvelle plateforme qui vient de l'Association française des conseils communes et régions d'Europe. Philippe, comment vous voyez la chose? Est-ce qu'on peut booster les jumelages par une telle initiative? Eh bien, merci beaucoup déjà de votre invitation à participer à cette émission qui voit le lancement de la plateforme sur les jumelages franco-allemands. D'abord, au nom de l'Association française du Conseil des communes et régions d'Europe, j'adresse toutes mes félicitations au DFI pour ce travail que nous avons mené en commun. D'abord pour nous avoir proposé cette idée et puis pour nous avoir associés à ce travail. C'est un travail qui vient de loin quand même, hein, c'est-à-dire que vous parliez des publications au début de votre intervention. C'est vrai que un des premiers organismes qui se sont intéressés au jumelage franco-allemand et qui ont publié là-dessus, c'est le vôtre. Et je ne m'empêche pas de faire le lien entre les deux. C'est-à-dire que ce travail que vous avez fait de recherche, d'études, vous a beaucoup servi pour vous inspirer, pour créer cet outil. Et je suis heureux que le résultat puisse soit montré aujourd'hui. On peut aussi préciser que dans les dernières phases de préparation de cette plateforme, un certain nombre de représentants locaux, d'animateurs de jumelage, d'élus ont été consultés, ont participé à la phase de test et donc on peut les remercier. Donc travail, voilà, encore un exemple d'une belle réalisation franco-allemande au service
de personnes qui, en France et en Allemagne, font la promotion et vivent la relation franco-allemande. Donc, très beau travail. Alors, les attentes, ben, bien sûr, je rejoins Bénédicte dans son intervention. C'est vrai que les animateurs de jumelage sont souvent... il ne faut pas oublier que beaucoup sont dans des petites communes, que ce soit en France et en Allemagne, complètement éparpillés sur tout le territoire, ne sont pas forcément fédérés entre eux, même s'ils se parlent les uns les autres. Mais c'est vrai que le fait de créer comme ça un lieu de rencontre de ceux qui animent les relations franco-allemandes, c'est très important. C'est un petit peu un port d'attache pour ceux qui travaillent à la relation franco-allemande. Et puis, je dirais aussi que l'idée, c'est de pouvoir, voilà, je trouve que pouvoir offrir un outil qui permet aux gens de monter en compétences. Bénédicte l'a dit, on cherche des infos, on cherche des sources d'inspiration, on souhaite montrer ce qu'on sait faire, on va chercher peut-être ce qu'on sait moins bien faire. Donc voilà, excellente initiative sur ce plan-là. Je pense aussi que c'est important à travers cet outil de montrer que les relations franco-allemandes, c'est pas simplement quelque chose qui concerne des universitaires ou des diplomates, mais aussi des personnes qui, dans leur collectivité, sont des élus ou des responsables associatifs qui font autre chose dans la vie, mais qui s'intéressent à faire vivre les relations entre nos deux pays. Je pense aussi que c'est un outil qui va permettre pas mal peut-être de dépoussiérer un peu l'image des jumelages. Moi, je suis convaincu que c'est très important, c'est mon métier, que je l'ai vécu aussi quand j'étais jeune, j'ai participé à des activités de jumelage, mais donc je suis inconvaincu, mais en termes de reconnaissance, je crois que c'est important aussi de pouvoir reconnaître le travail qui est fait par ces fourmis de la relation franco-allemande, et qu'un outil qui est dans l'air du temps permet un petit peu de dépoussiérer l'image des jumelages. Je pense aux jeunes notamment. Je suis sûr qu'on verra sur cette plateforme tout un tas de petits moments de relations franco-allemandes, d'échanges de jeunes qui ont été pris comme ça sur le vif et qui seront postés de manière très naturelle comme les jeunes savent le faire. Donc si cet outil peut servir à ça, ce sera encore une fois une belle réalisation. Voilà, j'en resterai là pour mes commentaires et donc je souhaite un plein succès et une bonne chance à cette plateforme. Et bien entendu, nous en France, nous inviterons largement à ce que les animateurs, les élus, les responsables de jumelage, les animateurs de rencontres puissent participer, alimenter, venir chercher des infos et surtout poster des choses, montrer des photos, des vidéos, des interviews. Je crois que la relation franco-allemande en a besoin. Et en tout cas, encore une fois, merci pour ce lieu de rencontre qui, je suis sûr, va très très bien fonctionner. Merci. Die Erwartungen sind hoch. Die Hoffnung besteht, dass durch so ein doch relativ innovatives Instrument vielleicht auch einige Partnerschaften auf neue Ideen kommen, neu kommunizieren können, neue Gruppen erschließen. Und noch ein Stichwort, das Philippe Tarisson eingebracht hat, was er bis jetzt noch nicht ausreichend erwähnt haben, ist die Wertschätzung für die ganzen Ehrenamtler. Ich glaube, das ist auch ein sehr wichtiger Punkt, den man über eine schöne, auch unterhaltsame Sichtbarkeit auf der Plattform unterstützen könnte. Hohe Erwartungen also und wie gesagt, das Projekt kommt nicht von gestern, das hat einen gewissen Anlauf gebraucht, bis wir es machen konnten. Von Anfang an dabei war Andreas Wolter, Bürgermeister von Köln und Präsident des Deutsch-Französischen Ausschusses. Herr Wolter, Sie haben das wirklich über Jahre auch mitverfolgt und mit vorangetrieben. Ich hoffe, da haben Sie ein bisschen Gefühl der Zufriedenheit heute, dass es an den Start geht. Ja, auf jeden Fall. Also ich sag mal, warum machen wir das? Also erstmal sind ja die Kommunen in der Europaarbeit und in der internationalen Arbeit, die sind ja im RGRE, dem Rat der Gemeinden Europas, engagiert und Oberbürgermeister Knecht hat es eben ja auch gesagt, die deutsch-französische Partnerschaft, das ist die deutsch-französische Freundschaft, das ist das Herzstück Europas. Und wer in Aachen bei der Unterzeichnung dieses Aachener Vertrages mit dabei war und gesehen hat, wer da alles auch gekommen ist, Juncker, Johannis, Tusk, also alle Persönlichkeiten, die auf europäischer Ebene aktiv sind, die haben gespürt, die deutsch-französische Freundschaft ist
sehr, sehr wichtig. Es fand natürlich in Aachen statt, der Stadt von Charlemagne, von Karl dem Großen, aber eben auch in dem Rathaus. Und wir haben über 2000 Städtepartnerschaften, davon sind über die Hälfte noch sehr aktiv. Hier lebt einfach Begegnung, hier lebt Austausch. Wir wissen aber auch durch Ihre Recherchen, viele Städte wollen mehr machen. Und wir wollen uns austauschen, wir wollen Ideen und Erfahrungen der kommunalen Ebene, aber auch der Zivilgesellschaft nach vorne tragen und dann zum Nachmachen anregen. Da dient ja diese Plattform zu. Ja, wir als Deutsch-Französischer Ausschuss, wir widmen uns schon seit Jahren mit unseren Kollegen in Frankreich den aktuellen Themen. Vor einigen Jahren war es zum Beispiel das Thema Jugendarbeitslosigkeit, aber auch Migration, Flucht war vor 2-3 Jahren ein dickes Thema, Stadtentwicklung, Klimaschutz, was können wir da tun, wie geht es da weiter, wie können wir Zivilgesellschaft mit einbeziehen. Nächstes Jahr wollen wir, und das war eigentlich schon vor der Corona-Pandemie auch geplant, uns mit dem Thema Rettungsdienste und kommunale Gesundheitsvorsorge beschäftigen. Welche Erwartungen haben wir jetzt an diese Plattform und welche Erwartungen habe ich an die Zusammenarbeit zwischen Deutschland und Frankreich? Zum einen wollen wir eine Antwort geben auf Abgrenzung, auf Ausgrenzung, Populismus. Wir wollen zusammenarbeiten. Wir wollen uns aber darüber hinaus, und ich glaube, das ist auch eine der Lehren dieses zunehmenden Populismus oder was folgt daraus, dass wir die kommunale Ebene genauso wie die Zivilgesellschaft viel stärker mit in die Erarbeitung von Lösungen aktiv beteiligen wollen. Und uns ist auch wichtig, als kommunale Ebene, auch als kommunale Ehrenamtler, dass wir also auch gemeinsam mit der Zivilgesellschaft an der Erarbeitung dieser Lösung auf europäischer und internationaler Ebene mit beteiligt werden. Und da bietet jetzt der Bürgerfonds, der in dem Aachener Vertrag so vereinbart ist und auch jetzt läuft, genauso wie die dadurch finanzierte Plattform, die jetzt heute an den Start geht, finde ich, bietet da wirklich einen tollen Beitrag zu. Und ich würde mich sehr freuen, wenn das wirklich einschlägt. Und was wir ja so hören, so über die ersten Reaktionen, ist, dass es eine gute Sache wird und voller Erfolg sein wird. Donc là aussi, l'attente est là. Au-delà de l'échange, de la motivation des bénévoles, surtout des associations dans les jumelages, il y a aussi une attente de renforcer l'engagement citoyen dans cet esprit européen pour contrer un peu l'esprit populiste, nationaliste qui évidemment est toujours présent dans quelques têtes. Donc c'est un outil qui vraiment peut nous aider à promouvoir cet engagement commun, de travailler ensemble. Voilà. Jetzt ist aber höchste Zeit, dass Sie mal einen Blick werfen können auf diese Plattform, von der wir schon so lange reden. C'est le moment de vous montrer quand même ce site qui aujourd'hui est devenu public. Vous pourrez le regarder, c'est très simple, c'est jumelage.eu. Jumelage, das kann auch jeder Deutsche verstehen, .eu. Und da haben Sie schon die Plattform, das ist die Startseite. Im Vorfeld haben sehr viele Kommunen mitgearbeitet aus Deutschland, aus Frankreich, kleine, große, Ost und West, Nord und Süd. Wir wollten möglichst viele Meinungen haben. Wir haben vieles verbessert aufgrund der Vorschläge der Teilnehmer an diesen Workshops. Und das ist also jetzt der Start. Voilà donc la page de départ. Je vais la mettre en français pour montrer que c'est évidemment dans les deux langues. Et c'est donc un site qui a été élaboré par une agence, Himbeerrot, avec laquelle on travaille très volontiers, mais aussi grâce au soutien de beaucoup de communes qui, dans différents séminaires, nous ont donné leur point de vue, qui ont formulé des attentes, qui ont corrigé, qui ont ajouté, qui ont fait des amendements. Comme dans tout travail parlementaire, c'est toujours utile d'entendre l'expérience des uns et des autres. Was kann man also mit dieser Plattform machen und wo steht sie heute? Zunächst einmal gibt es einen öffentlichen Teil der Plattform, wo Sie sich nicht registrieren müssen, wo Sie einfach herumklicken können. Das ist das, was Sie jetzt sehen, aber die Idee ist schon die, dass sich möglichst viele Kommunen registrieren auf der Plattform. Da haben Sie diesen ganz großen Button hier. Das kostet auch nichts, ist trotzdem viel wert.
Und das einfach deswegen, damit wir auch den Kontakt unter den Kommunen verstärken können. Im zweiten Schritt, im hoffentlich dann folgenden zweiten Jahr, wird es vor allem darum gehen, das Forum, sozusagen einen internen Diskussionsbereich auszugestalten. Wir haben viel Erfahrung mit solchen Plattformen gemacht und da ist es tatsächlich so, dass wenn man Direktansprache von Teilnehmern auf so einer Plattform machen kann, dann ist die Bereitschaft, daran auch teilzunehmen und sich einzubringen, viel größer, als wenn einfach das Angebot ohne Moderationsfunktion da ist. Donc, qu'est-ce qu'on peut faire sur le site tel qu'il démarre aujourd'hui? Tout d'abord, donc, il y a toutes les informations, je vais vous montrer ce qu'il y a déjà, sur la partie publique, que tout le monde peut très facilement regarder. Jumelage.eu, c'est assez simple comme nom, et je pense que ça parle à beaucoup d'entre vous. Heureusement, ce domaine était encore libre, on a pu l'acheter. Mais l'idée, c'est aussi, et ça sera le travail pour 2021 surtout, c'est de créer ce forum dans lequel toutes les communes, les associations, ceux qui sont actifs dans les jumelages peuvent s'inscrire, parce que notre expérience montre quand même que quand on crée un forum, il faut un animateur, il faut quelqu'un qui s'adresse aux membres de cette petite communauté ou grande communauté, on verra bien combien de communes veulent participer. Donc il y aura ces deux étages, si vous voulez, de ce bâtiment. La partie publique avec beaucoup d'infos, beaucoup d'exemples, beaucoup de photos, beaucoup d'histoires racontées, mais aussi une partie réservée aux membres qui peuvent s'inscrire gratuitement sur cette plateforme. Alors regardons un peu comment ça se présente. Donc vous avez compris que les porteurs du projet, c'est donc les institutions que vous venez d'entendre. Il y a nous et il y a bien entendu le Fonds citoyen franco-allemand. Et on entendra tout à l'heure le directeur du fonds pour écouter son point de vue. Vous avez les mots de bienvenue, vous allez redécouvrir M. Volt et le président de la CCRE, qui sont donc porteurs du projet. Et pour vous donner un exemple plus concret pour les communes, il y a donc toute une banque de données avec beaucoup d'exemples. Vous pouvez choisir un thème, mettons culture et éducation. Et dans cette banque de données, on va vous sortir tout ce qui a été déjà livré déjà aujourd'hui par les différents jumelages qui existent. Et cette partie-là veut devenir très grande. Donc plus vous êtes nombreux à vous inscrire sur la plateforme, plus vous êtes nombreux à nous envoyer vos exemples, et plus grand sera la banque de données avec des exemples, des idées, des nouveautés. Voilà. Was vielleicht am interessantesten für die Kommunen sind die Beiträge, die schon eingestellt worden sind. Hier können wir zum Beispiel ein Thema aussuchen. Wir können mal Umwelt und Klima zum Beispiel nehmen. Man kann aber auch Altersgruppen suchen und dann wird aus der Datenbank rausgefiltert das, was mit diesem Thema verbunden ist. Und Sie sehen, das geht von Bayern über Nordrhein-Westfalen bis Frankenland ist dabei, Baden-Württemberg natürlich auch das, aber auch der Norden ist dabei. Also es ist schon relativ breit aufgestellt. Die Idee ist, dass möglichst viele von Ihnen einen Beitrag einreichen können. Da haben wir ein Formular entwickelt, das wird gerade noch auf Französisch übersetzt, also bitte bis morgen Geduld für die Franzosen. Dann können Sie selbst Ihre Beiträge einreichen, um die Datenbank mit den Beispielen möglichst schnell wachsen zu lassen. Je reviens au français. On a parlé de financement. Là, on a énuméré pas mal d'exemples de possibilités, de programmes où vous pouvez déposer un dossier pour avoir une subvention au-delà des possibilités normales comme la commune. Il y a beaucoup d'offres en formation. On vous informe sur ce qui peut être fait. Vous trouverez aussi des publications, des guides, des manuels, entre autres du comité des jeunes. Leur brochure « Les 101 idées pour l'amitié franco-allemande », c'est devenu d'une initiative très louable d'un dialogue intergénérationnel. Donc vous voyez, il y a tout plein de choses à découvrir. Et même pour les politiques, il y a beaucoup de données, de chiffres, de choses que vous pourrez utiliser pour les allocutions qu'éventuellement vous devrez faire pour
pour des occasions de jumelage etc. Es gibt also wirklich sehr viel zu entdecken, Finanzierungsmöglichkeiten, Weiterbildungsangebote, Ratgeber, wir haben alles gesammelt. Natürlich ist das immer noch weiter zu entwickeln, was es auf dem Markt bis jetzt gibt. Auch für die politische Ebene, die ab und zu Reden schreiben müssen, gibt es hier einige Publikationen, Fakten, die Datenbanken auch vom RGRE, auch vom AFCCRE. Wir haben also auch viel verlinkt, damit diese Plattform nicht alleine dasteht, sondern sich einfügt in das, was es bereits gibt. Also die Bitte ist, wer sich dafür interessiert, kommen Sie uns besuchen. Und wenn Sie möchten, dann registrieren Sie sich, dann müssen Sie ein Kennwort eingeben, Sie kriegen eine Bestätigung und dann werden Sie in Zukunft eben auch direkt angesprochen, wenn Neuigkeiten auf der Plattform zu sehen sind. Voilà pour la plateforme. J'ai le plaisir maintenant de souhaiter la bienvenue au directeur Benjamin Kurz du Fonds citoyen franco-allemand. Herr Kurz, Sie sind seit einiger Zeit jetzt, die Zeit vergeht schnell in dieser Funktion. Wir haben auch schon über die Plattform sprechen können. Sie haben auch gesehen, dass die Plattform als Projektträger bei uns, weil Sie es ja sehr bedeutend unterstützen, aufgeführt ist. Wenn Sie die Diskussion so Revue passieren lassen, was verbinden Sie denn mit so einem Versuch, die vielen, vielen Jumelage, die es gibt, mit einem vielleicht zusätzlichen Instrument zu unterstützen? Schönen guten Tag, vielen Dank auch für die Einleitung, Herr Professor Dr. Bassner. Also das ist erstmal eine Freude auch für den Bürgerfonds, auch solche Initiativen, solche Projekte unterstützen zu können. Wenn ich zusammenfasse, was schon gesagt wurde, im Grunde genommen, ich glaube, dass solche Plattformen eben genauer in den Richtung des Bürgerfonds geht und schon als erste Antwort im Grunde genommen vom Aachener Vertrag auch betrachten werden kann. Als eine praktische Antwort eben diese Struktur der Städtepartnerschaften auch dieser Struktur eine Form zu geben, eine Stimme zu verleihen, die den Bürgern, die in den Städtepartnerschaften engagiert sind, auch sich da auszutauschen. Also für mich, das ist wirklich ein konkretes Projekt, das ein bisschen seine Zeit vorausgekommen ist, weil das Projekt als eine Antwort für die Corona-Maßnahmen betrachten werden kann. Aber wie wir das gesehen oder gehört haben, das wurde schon vorausgeahnt oder schon voraus geplant. Ich glaube, dass der Bedarf auch schon früher anerkannt wurde, dass man auch dieses Netzwerk von Städtepartnerschaften an der modernen Zeit anpassen sollte. Von daher für uns, für den Bürgerfonds, das ist ein sehr relevantes Tool, weil wir uns auch darauf zurücklehnen können, um in Kontakt mit den jeweiligen Städtepartnerschaften oder in Kontakt zum kommunalen Bereich zu treten und alle Initiativen oder einen Überblick über die Initiative zu haben. Das ist auch, was schwierig ist zurzeit. Wir haben eine sehr Diversität der Akteure und das ist auch ein großer Mehrwert auch von dem Netzwerk der Städtepartnerschaften, dass diese Diversität der Akteuren strukturiert auch diesen ganzen regen Austausch zwischen Deutschland und Frankreich, aber man hat bisher noch nicht die Möglichkeit gehabt, irgendwie diese Plattform zu haben oder eben diesen Kontaktaustausch auf dieser Ebene zu ermöglichen. Wir haben natürlich auch sehr große Organisationen, gute Organisationen, die auch eine Arbeit machen, um diese Städtepartnerschaft auch zu vertreten, aber dass diesen Kontakt auf dieser niederschwelligen Ebene erfolgt, war bisher noch nicht der Fall. Und genau, wie ich dann gesagt habe, man ist auch dieser Zeit gerecht, man modernisiert auch die Tools, die uns zur Verfügung auch stellen. Und das entspricht auch den Zielen des Bürgerfonds. Wir wollen auch innovative Projekte unterstützen, die natürlich auch die Bürger auch mitnehmen. Und das hat natürlich einen partizipativen Aspekt, wie man das sieht, auch auf den Plattformen. Das sind auch die Bürger und Bürgerinnen, die Städtepartnerschaft, die auch selbst ihre Projekte nach außen tragen. Und was noch wichtiger ist, ich finde, das ist auch, dass man dem Gebilde der Städtepartnerschaft auch die Möglichkeit gibt, auch sich in die Zukunft zu projizieren,
Das wurde auch von Frau King auch erwähnt. Man hat nicht nur eine Sichtbarkeit, man verfügt nicht über eine Sichtbarkeit, sondern auch man schafft neue Themen aufzugreifen. Themen, die vielleicht früher vereinzelt oder überhaupt nicht von den Städtepartnerschaften aufgegriffen werden. Das sind allesamt Themen, die den Bürgerfonds unterstützt. Man hat gesprochen über Klima, über Migranten oder bürgerschaftliches Engagement. Das sind auch für zukunftsrelevante Themen, ich glaube, die für unsere jeweiligen Zivilgesellschaften sehr wichtig sind. Und das ist auch unser Ziel als Bürgerfonds, solche Initiativen zu unterstützen, damit wir auch politisch unsere beiden Zivilgesellschaften ein Stück näher auch zueinander bringen. Peut-être un dernier mot pour vous permettre aussi de dire que le Fonds citoyen a établi des représentants régionaux. Et quand on pense un peu à l'avenir, cette plateforme aura un sens s'il y a beaucoup de participation. Et je pense que l'année prochaine, une fois que la plateforme est lancée et trouve sa place, lentement mais sûrement, sans doute les représentants régionaux pourront aussi avoir un rôle intéressant pour promouvoir la plateforme. Ce serait aussi quelque chose que le Fonds citoyen peut faire. Qu'est-ce que vous en pensez ? Alors, monsieur Tarisson et monsieur Wolter l'ont aussi évoqué, c'est la nécessité aussi de diffuser cette information et de la diffuser auprès de nos partenaires. Et effectivement, le réseau des référents régionaux du Fonds citoyen sont des personnes stratégiques qui sont ancrées dans le territoire et qui permettent de diffuser l'information, tant à la diffuser qu'à faire la captation des projets pour pouvoir les emmener à la plateforme, pour pouvoir la nourrir. Parce qu'une plateforme, qu'elle existe, c'est très bien, mais il faut que ce soit un outil qui puisse servir. Et nous demanderons effectivement à nos référents régionaux d'inclure cette plateforme dans leurs outils qu'ils pourront présenter et qu'ils pourront proposer également aux partenaires qui seraient intéressés à organiser des échanges entre la France et l'Allemagne et entre les jumelages évidemment. Donc évidemment, c'est pour nous un outil dont on va se saisir et se servir. Vielen herzlichen Dank. Und damit kommen wir langsam zum Ende unserer Diskussion. Herr Kurz hat angeboten, dass wir natürlich auch gemeinsam daran arbeiten können, mit anderen Partnern die Plattform möglichst breit in die Fläche zu bringen, sie bekannt zu machen, Anreize zu schaffen dafür, dass sich möglichst viele Kommunen, Vereine, Schulen, all die in Partnerschaften aktiv sind, sich dort auch aktiv beteiligen. Sie alle, die Sie diese Sendung sehen und verfolgen, können natürlich auch in Ihrem Umfeld Werbung machen. Es gilt also jetzt tatsächlich, die Plattform lebendig zu machen. Wir kommen nicht darum herum, dass das nur lebt, wenn Sie mitmachen. Donc c'est une invitation pour conclure de vous inscrire sur la plateforme, de nous envoyer vos exemples pratiques, qu'elles soient déjà passées, que ce soit quelque chose d'actuel, et pour faire vivre cette nouvelle plateforme. Damit sind wir am Ende unserer Sendung. Sie werden jetzt im Standbild noch mal die Plattform-Domainname sehen. Sie werden auch im Abspann eine E-Mail sehen, die wir extra freigeschaltet haben, damit Sie sich direkt auch nochmal mit Fragen eventuell an uns wenden können. Wir hoffen auf weiterhin gute Zusammenarbeiten, danken dem Bürgerfonds für die Unterstützung, dem Deutsch-Französischen Ausschuss und der AFCCRE für die dauerhafte Mühe, das Ding auf den Weg zu bringen. Und wir hoffen, dass mit diesem Start dann die Plattform auch ein dynamisches Leben entfalten kann. Merci à vous tous et toutes d'avoir participé. Merci pour le soutien et que vivent les jumelages.